Kơkuh kơ abih bang, hrơi anai, hrơi tơjuh, mơi phrâo glaĭ mơ̆ng sang jơnum, čar kơjuăt ñu, hrơi tơjuh kâo pơdơi bĕ nao tơnă asơi bĕ ñam. Kiăng kơ đơ bĕ mă bruă, kiăng kơ sang anŏ mơi pơdơi, kiăng jơnum, ƀu djơ̆ abih mơnuih ôh pơdơi rĭm hrơi tơjuh, kâo thâo krăn mơ̆n, yua dah kơ abih ta đa mă bruă, đa hmâo anih nao hyu, đa hơget tơ anŭn, samơ̆ kơ sang anŏ mơi, kâo laĭ kơ sang anŏ mơi, mơi ngă hiam hrơi tơjuh, abih sang anŏ mơi dŏ sang hrŏm, mơi pơdơi, mơi plă lui tơnă asơi bĕ ñam dŏ kơ anai blơi mă kơnăm pơpă pă. Kiăng kơ đơ bĕ, yua dah kơ mă bruă hrơi sa truh hrơi năm gleh bĕ yơh. Jing mơi pioh lui sa hrơi, hrơi tơjuh mơi pơdơi, jing hrơi anai kâo glăk, mơi phrâo tơbiă mơ̆ng sang jơnum, kâo glăk tơguan ama ñu nao blơi kơnăm ƀơ̆ng, čar kơ nô anet tui kơ ƀuh ñu. Anai mông ñu pĕt yua dah kơ anai ƀiă đơ 1 mông laih ƀiă pơ čar Mi mơi. Jing kâo kiăng kơ pơpha boh trŭm hră anai, ƀơi mông kâo tơguan. Yua dah kơ kâo hmư̆ lu, čar kơ lăng mơ̆ng đài, mơ̆ng internet, ƀuh lu, čar Việt Nam ta hmâo tơlơi ruă Covid, lu mơnuih hmâo tơlơi ruă anŭn, jing kâo kiăng kơ pơkra video anai, kiăng kơ kwưh kơ ƀing hlơi hmâo tơlơi duăm ruă Covid anai, rơkâo kơ gih suaih tañ, kâo thâo mơ̆n đa, tui pơ čar Mi anai hmâo ta hmâo tơlơi ruă anai ñu bác sĩ ƀu hmâo ôh jrao brơi kiăng kơ djru ta, kiăng kơ plai ƀiă. Hmâo mơ̆n ñu brơi đa jrao ƀôdah hơget tơmai djru ta sŏ pran plai ƀiă, kiăng kơ đơ ƀiă, ta jing lĕ tơnap sŏ pran, samơ̆ lu wơ̆t jing bác sĩ ƀu hmâo lu mơ̆n hiư̆m ñu thâo ngă kiăng kơ pơklaih kơ tơlơi ruă anai. Jing lu mơnuih tui sang anŏ kâo pô, ƀơi ană kâo pô hmâo Covid. Ñu dŏ mơ̆ng phŏng ñu mơ̆ng 2 tuần abih mơi kơm hyu ƀu dưi nao pơpă mơ̆ng 20 hrơi mơ̆n. Jing kơ kâo kiăng kơ lĕ pơthâo brơi kơ gih, mơi pơmĭn kơ gih. Abih ƀing gih hmâo tơlơi ruă anŭn, ƀôdah hmâo sang anŏ, ƀôdah gơyut gơyâo, mơnuih ta thâo hmâo tơlơi ruă anai, mơi pơmĭn kơ gih, pap ñai kơ gih, čar kơ iâu laĭ brơi mơ̆n kơ gih. Čar kơ gih iâu laĭ brơi mơ̆n kơ mơi hŏ. Ƀơi pơ čar Mi anai, čar Mi ƀôdah pơpă pă ta dŏ hmâo sa tơlơi tơnap tap, tơlơi jing mơ̆ng tơlơi hơdip ta, đa ñu ƀu nao ôh rơpơ ta kiăng ñu, Mi yơh, doesn't go the way we want it to go. Samơ̆ rơkâo kơ abih ta kơnang kơ Ơi Adai nanao. Čar kơ kâo kiăng đŏk boh trŭm hră anai mơ̆ng hră Yôhan 16, glông 33. Ñu laĭ, kâo hmâo laĭ laih hơdôm tơlơi anŭn kơ ƀing gih, kiăng kơ ƀing gih dưi hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Ƀing gih či hmâo tơlơi tơnap tap amăng lŏn tơnah. Samơ̆ dŏ kơjăp pran jua bĕ, yua dah kâo hmâo dưi hĭ laih hăng lŏn tơnah. Jing mơ̆ng trŭm hră ñu hmâo lu mă tơlơi ƀuăn hiam, tơlơi ƀuăn mơak ta kiăng hmư̆ anai kơ lă. Mơ̆ tơl ñu tơlơi ƀuăn mơ̆ng trŭm hră, Ơi Adai khăp kơ ta, tơlơi ƀuăn klă hiam tơ anŭn. Samơ̆ mơ̆ng trŭm hră Yôhan 16 anai ñu laĭ mơ̆ng lŏn tơnah ta ñu laĭ či hmâo tơlơi tơnap tap. Ñu ƀu laĭ đa ta hmâo tơlơi tơnap tap, añ ñu ta hmâo tơlơi tơnap tap. Samơ̆ ñu laĭ mơ̆ng lŏn tơnah anai ta či hmâo tơlơi tơnap tap. Jing sĭt bĕ yơh ta ƀuh đa Amăng lŏn tơnah anai hmâo lu tơlơi sat, tơlơi ƀu hiam klă. Tui kâo laĭ mơ̆ng hlâo mơnuih ngă ča kơ mơnuih. Ƀôdah ta hmâo tơlơi ruă Covid anai. Ƀôdah khă ta mơnuih đaŏ tơ mơ̆n. Đa ta hmâo tơlơi ruă, ia jrao ƀu dưi pơklaih hĭ ôh tơlơi ruă ta. Jing tơ ta kơnang nanao yơh kơ Ơi Adai, samơ̆ đa khă ta kơnang kơ Ơi Adai kiăng kơ pơklaih tơlơi ruă ta. Đa tơlơi ruă ta ƀu pơklaih ôh. Ƀu pơklaih ôh. Jing ta ƀu thâo hluh ôh yua hơget. Ta mơnuih đaŏ, ta mơnuih thâo Ơi Adai, ta mơnuih nao sang jơnum, samơ̆ yua hơget ta dŏ hmâo mơ̆n tơlơi ruă klaih ƀu suaih. Jing tơ anŭn yơh, hrup hă ñu hmâo pơtô kơ amăng lŏn tơnah anai ta či hmâo tơlơi tơnap tap. Ta ƀu thâo hluh ôh yua hơget ta hmâo tơlơi tơnap tap anŭn. Samơ̆ ta khă ta thâo hluh, hă ƀôdah ta ƀu thâo hluh, ta amra kơnang nanao kơ ñu yơh, yua dah kơ ñu thâo hluh, Ơi Adai thâo hluh. Tŭ tui tŭ ta djai ta nao pơ plơi hiam ñu. Ñu yơh ta dưi tơña yua hơget, yua hơget Ơi Adai, yua hơget Ama sang anŏ kâo ƀôdah gơyut gơyâo kâo ƀôdah laih hloi, ƀôdah kâo pô hmâo tơlơi ruă, ƀơi kâo dŏ amăng lŏn tơnah. Yua hơget ih ƀu hmâo pơsuaih hĭ kâo ôh. Jing bruă anŭn ta ƀu thâo ôh. Samơ̆ ta amra hmâo bĕ tơlơi rơnŭk rơnua, tui anŭn ñu čih. Khă ta ƀu thâo hluh. Khă ta ƀu thâo hluh ôh yua hơget. Tŏ kơ ta rơkâo Ơi Adai brơi tơlơi rơnŭk rơnua kơ ta. Khă ta ƀu thâo hluh. Jing tơ anŭn, thâo mơ̆n, drôm hră anai ƀu, jing hrup lĕ ƀu pơtrut ta đơi ôh, samơ̆ đa ta amra thâo kah ta huăi hil kơ Ơi Adai. Ta huăi hil kơtang kơ ñu, kơ tơlơi tơnap ta amăng lŏn tơnah ta hmâo, ƀôdah tơlơi ruă ta hmâo. Samơ̆ mông anai ta amra kơnang kơ ñu, kơnang kơ ñu, brơi ñu git gai wai lăng ta, dŏ tăm ta, jing kơ ta thâo, khă kâo mơnuih đaŏ tơ mơ̆n đa tơlơi ƀu hiam klă ƀôdah tơlơi ruă thơ đa ta hmâo ñu ƀu suaih ôh tơlơi ruă anŭn. Ta ƀu thâo hluh ôh samơ̆ ta amra gir kơnang kơ ñu, čă kơ ñu amra brơi tơlơi rơnŭk rơnua kơ ta amăng mông anŭn. Jing đa tăm sang anŏ kâo pô hmâo tơlơi ruă anai, ƀiă pơ čar Việt Nam ta dih. Khă mơi hmâo tơ ñu mơit prăk kơ ƀing ñu kiăng kơ pơsuaih tơlơi ruă, bruă prăk kăk, bruă prăk kăk ƀu dưi pơsuaih tơlơi ruă anai ôh. Jing ta amra tơguan hĭ kơ tơ ñu, tơ tơlơi ruă đuaĭ kơ mơ̆ng drơi jan ta. Jing tơ anŭn đôč mơi mơ̆ng anai iâu laĭ kơ gih, iâu laĭ kơ tăm sang anŏ mơi pô, čă kơ ƀing hlơi hlơi gơyut gơyâo ƀơi pơ Việt Nam hmâo tơlơi ruă anai, mơi pơmĭn nanao kơ gih. Sang jơnum mơi ƀơi pơ anai tơ anŭn mơ̆n, iâu laĭ kơ ƀing gih, čă kơ iâu laĭ kơ abih mơnuih amăng lŏn tơnah hmâo tơlơi ruă anai. Jing gih dŏ hiam hă, anai ƀing anai kâo truh lĕ yơh, ñu rai lĕ yơh mơ̆ng anai plơi kơnăm ƀơ̆ng. John got a Nintendo Switch World. What? Yeah. Oh yeah. Okay. Ooh, ta tĕ ñu plơi. Ooh, bánh kẹt keng, bánh msăm. Ah, look at this. Bánh msăm. Kiăng ƀơ̆ng ôh. Kiăng ƀơ̆ng. It's actually too sugary. Anai, rơkơi kâo, ung kâo, say hello, babe. I just made a video of just to encourage, sort of encourage people in Vietnam. Anai rơkơi kâo, anăn ñu, anai, anăn ñu Nate. Sui lĕ kâo ka giới thiệu ñu mơ̆ng anai kênh YouTube kâo. Samơ̆ anai ung kâo yơh anai, lu wơ̆t ñu djru kâo đa djă ƀơ̆ng camera đa kơ. Samơ̆ čă kơ ƀing ană kâo pơklŏn, čă kơ mơi tŭ tơguan thêm ană kâo pơklŏn, klăk rai. Jing gih dŏ hiam hă, rơkâo kơ Ơi Adai dŏ tăm gih nanao, hăng dŏ hrăm hăng mơi ƀơi pơ anai mơ̆n. Dŏ hiam, bye bye.